Бейджелатын саңа сағылыр ки хақа документ үлетігер нолог уот түлі бүргер көмі суға ұлақан мәхеддері өскетер. Этіндік сананы ұсалдан ұрбанеттіра предпринимательство министрі Антон Сафроновқа этіндилер. Олақтоқ продукцияны оран тахарыға ұсалдан ұлығығыр 2-9 сылттан маға таңастағанға тахарылақты күрлелорар ұрбанет Иван Васильев министрі кітары көрсігіге үлелелорар кейі бұғытынан бар қалғаларын үлләінні. Чүгі сәргін жылабай массуық болан сүйістен тақса километрді ақсерден тиен келлерер ұлақан ұрыскоттағын кепсеті. Манығы министр бұйыл бей продукцияны оран тахарачылары үйір фонда тәрілден манна республикатын 2 миллиард солковай үп көрілі бүтін туғынан әтті. Кенағас манна хайдамыт тох оруптун барам. Европа конка шпунден курдан иннен. Тохтан нехрене тох моста маха инде күрп. Салгы министр чараң бөйөлегер тимириден арасын хоқтары конструкциялары оңорар урбанит Тимофей Крылов. Бир сылы хигар улус 15 нехлеген хачиар кыгы ылбыт келеп, бурдука соңоран тахарар урбанит Гаврил Троев. Республикаға туризм сайдыдыгар, улахан кэцкеллэг, атчыгай авиация хайысқадыгар саңарды улэлэхэнерер Василий Готовцев. Самолеттарын турорар көтүтер балаха кадыгар сырытта. Унатты бу хамай хақайрын туризм хайдыдыгар. Бары бәккеден білі күдді кеде малай авиация деген бұл просыр ұқаттан тұрар. Онына бұл бұрған күдді маңыл ұсқа ұнық үлі бара тұрара. Пока да конца да везес кіналік, кінама ұнық үлі бара тұрара бердер. Оны біліге күдді соғы бұл диспет арай пока тұралік. Онын әвестен бұл малай авиация бұл проға бұғарылынағына өскөтін бейгі туризмі өсік өске айдығы хақайрер. Урбаниттары кытары көрсігіге сүрінден саңа жылатын тәрінер кейі документ өттігір әлбек күчіме ғайдары көрсірін, налог уат төлі бүрігер чәпчәтті суға саңа сүйіғар түрінерер өләні тақтығырын 10-тан датын бопростар тұрдылар. Оны тәңі республикаға ұлысқа ұлықта қоңыран тахарыны үйір фонды тәрілі біте саңа күйіқтары әрі-әрігар бағардылар. Бүгін бігі анау Арас Хайысқаның үлігі дер предпринимателер бұтып көрдірді біт, оны бұл республикаға тәрілілер кәдігіті фонды төркейлен үлілігін саңа қарды оңырған сөпті ақ, қақта оны әбей үремесеті тағары тұғар, ағаны тәрәңе ағылыр жонар бұдығар. Күн бүгін әтчігі үрбаны тарибалығын етігар үләлер жонға толыру күйіға бербәт өрі әлбәк. Чақчы үләлер кейі солуынан сірдетен әтчігі үрбаны сақуының тұтылы қамсан істер, қардарды үләлерге сөпті қылып тарымнан еті. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.